koye dia ho koye hiriba bakabo kabe maya sumo dabi na so awura yi he won fa ne ho se ya maya sumo se ya dia ben yo se aya Kristo sum hu dubadi papa e de ne hwehemu bi mozrami so dia so ba wo de ne hwehemu bi eno na papa e kire se Dr. Alhaji Mamdu Bamia nipa bi a waka nipa ebomu wo hwe se ne wone mozramifo eye no wone ya Kristofo nso eye no a e kire bibi right Reverend Professor Obri Yabu Amante atwa ne nsam so edwa ba ba mu etesemu se oba eye a Kristofo ani mozramifo entamu ayentamu jodada nanso no Dr. Alhaji Mahamudu Bamia wamana ye chese free amana ye basaharo so amana ye ku bi chese uye mozramini kura mpo a sani asapa na watwato no uye mozramini na se wo kwaso adam kura no a enya de se bebo hu esanse Dr. Alhaji Mahamudu Bamia no wo kura no a waya mampani abedi eche oye mozramini kura no okwa asore dem so wo kwa asore dem ba Pentecost fo ya de efre no okwa presby fo ya de efre no okwa entin ama enkabomu eno onyadru asore dem ho so a asore no mu enipa no a wo mo ya Kristofo no ehunu se mozramini fo so enimodo wo mo kire odo enti se no anyonkofa eda mozramini fo eni a Kristofo mu no Dr. Alhaji Mahamudu Bamianti aya tactically tight angaza. Welcome and recognize the Vice President of the Republic of Ghana, the Vice President Digitalization. You are most welcome. And the other time we were in a function and he sang all the verses of a hymn, and I asked him, where did you learn this from? And he said he used to be in the brigade. I don't know whether he became an officer of the brigade, but when he was a student at St. Thomas Aquinas, as he said, he used to be a brigade officer, a brigader. And we are grateful to God for somebody like him, the way he feels comfortable in church. Although he goes as a Muslim, I think you are a Muslim Christian. Nipa wuti nkai moderator ya wa free so eni ono enakane na ya moderator edema Presbyterian asafo ewo omanti aseman Ghana mu opani pa Right Reverend Professor Obri Yabu Amante na sajumedie no asia meche 23rd General Assembly Presbyterian Church of Ghana for edehye so wa Ramsey congregation no ewa abetifi kwawu no ene ese ne medika bo amane no Dr. Alhaji Mahamudu Bamia ko hobi nti papa kasewe ya pe eno se papa wakaniye pa wakaniye dia wo kan so me yada papa na se me kasa afa dia wo kan ho dia na ne me nso mehyemu ekena na matomu nchin se mozramifo ane ya Kristofo anyankofa no monkosoa mamunyire se benta muntu anyankofa ni mu na seka wa 10% ya enko 50% na emu anyire papa esanse ya kwa bayi se sabe mozramini bi hoka na ye isi ya pemoja esini so a sabe moja no ye di kosi mozramini so no enya gini Kristo ni nsu moja nso ye pemoja esini so a yankwa black aya red na enti ye nipa baako anu nti wo gina papa ya samu awaka no so moderator na sam no so aka kire mozramifo wa man Ghana ni ntwo ani nizi gizagam ni ya Kristofo se yankoso ankro emudiem na anyankofa mapaye da yentam wono yankoso enhwe na yengina yentintim na yankoso amodo ndikan ne tukrakra mu ode tudwabie mu a na wo kirekire mu baba mu se Kristofo ni mozramifo ka hu bom awodo mu a yebetimi aboa Emma or how biara ebe pinchan ye no ye betumi ediso enkonem. We all believe that Jesus Christ will come back and defeat the Antichrist and save the world. It is very interesting when I read the Quran that Jesus is mentioned in 93 verses of the Quran, whilst Muhammad is mentioned only 4 times in the Quran. So I always look to how common we have, the commonalities we have between ourselves, and I want to always focus on that rather than our differences. Our battle is with Satan and it is not with each other, and so I'm very comfortable in the church.
Enyo nipa wuti ninkai ayamampani abediache His Excellency Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ni kurakura mu de tuja ya na waba mane echirem se emprempren se wohwe Ghana ha se ya empuntudwuma ekoso wura bebre no suku adan ya yesisie suku pa hodro wakuram ha se no Presbyterian Church of Ghana wamobam homaden panti so musuma bonaba so a ono nso ejina saa simpie ni apane so abi abo presbyfo abaso se omoboa ma oman chekere no ekoso totin. I wish to thank the Presbyterian Church of Ghana for the many contributions it has made in the advancement of the nation's developmental goals, particularly in the areas of basic, secondary, and tertiary education, healthcare, agricultural services, and various social interventions across our nation, far-reaching benefits to national development. As I look across the length and breadth of Ghana and analyze the various contributions of faith-based organizations to our development, I get convinced by each day that without the church, the progress of this country would have been stunted. Nipa wuti ninkai aya Ghana mampani abediache His Excellency Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia kwapiemu wa 23rd General Assembly ya no Presbyterian asafo ne de hihya so ewa betifi na sadwumedie na se no enipa ani amanyofo ni sumku ahuduro mu mpanifo ani traditionalists fo nyina kwapiemu bi ho no achese na efe eni kapa enche bia na mane free auditor kache ebabeto odwa fa afimpinu nya aduonu afi atwa mu aban enwuma wodro bi ni eka wo moboye ene wo msika samse de koye na nini na abeto odwa no eno ena yekonwu sa Bank of Ghana de afi atwa mu enko eka osungu omen wono na anodin dodo entansi ewo Ghana bakosemu esansa na ye katwitwiri dia ene nam 60.8 billion Ghana cedis na anodin pa eno nam so ama eka Bank of Ghana esungu ono mu afi atwa mu nkwa no enam so ma sorofo ka bi amanyofo kwa de omde ya aduane obi atwabo Bank of Ghana eni tituru akanifo echechu no wo mu twabo mo pa echese adenti ana sikakra bia kese pa wo man mum tumi sum eka twutwu die se gu ono mo wa abra Ghana so kra yekopa bosia free obi man so na sika we ni na anyunu gu fom eno omanfo bebiri akasa fa ho ebi echese Bank of Ghana totoye enkoye enu ntinka be yan kampanifo bi ensane wo mu ntena fom wo mu nya adwuma no na nkomunya ono mo tituru ani domkuma wo mra hyebdefie NDC amanyoko no wo mu chese ne ya akoso ewo Bank of Ghana nti ene ka wo mu twira gu ono mo 60.8 billion Ghana cedis no enu nti wo mu gina so aka che penyino tua Bank of Ghana no eye governor Dr. Ernest Adixon ene na bejire fofo mienu no wo mu ka che omo so mu fo madwuma nto ho enam de wo maye no eche sei emodemmo ni entotoya wodro we so mde toto no enkoye nti wo mu nya adwuma no esansa de de shonsa neso anya ni nesi ehumpuntuo nese ye koya nim no umom o twesan de a ene o se ma wuja na e peni po betumi ayade no na ye de ahye ne nsa ana nioma bi nie bi nkoyi a e wo se oja to no mo enu nti ena amadom kuma wo mra hyebje fie nso ejina so e chese ne sa so nti no Bank of Ghana governor Dr. Ernest Adixon ene na be de kirefo mienu no obia enya adwuma no eno nam so ensemi beto odwa Ghana fo kasa fa obi acha na dwen ebi kasa tia ebi nso bo maba so ebi nso chese nyomfom so no afi ena Bank of Ghana nkasa afrensem trofo ne wo makasa fa eka wo moboye no omo nso abekasa fa ho na abrom ne central for kasa ni mu no ena governor Owura Ernest Adixon chese sa 60.8 billion Ghana cedis na eka no mobo afi atwa mu no ose no no ha wo mu dwumadie esan so manfo bi kika se eka no maboni nti sesi okọ Bank of Ghana wo mu dwumadie no ebekonya said ye contentam no ebekonya enam eka abeto nti wo mu dwumadie no ebema kasakasa ho aba ho wo eka maboni nti wo mu chese be ha nyoma bebiri ena ose dabi edikan saade ne de nya de ebe ha wo mu ekwan bia so na osa kasi su dua se eyo manfo bi se Bank of Ghana epies kama aban no pies kama aban no se omampani na nado a oye mampani no opeska no akọ Bank of Ghana mi peska se ni epiama no Vice President pa no akọ mi peska se ni epiama no Minister we pa no akọ mi peska se ni epiama no Owura Ernest Adixon se sa na ye omanfo bi agen na o se nya no kure esan say
Oba Bank of Ghana womu dwumadi omudi na titu ba no say ye pia sika kwa bonten ye diska kwa wura dwuma bi mu ye diska ma obi ye diska yesenu ni na no oso womu gina Ghana mamra afi apem ahankro de okrumienu 1992 constitution efa bia ebo womu ho ban ana womu gina so didi dwuma no eno so womu gina de yen kratasam ya bibia ma awia dam said bi obi abehu de ko ene de ba eno ntinya de ye no kreda so mo fa kuntuna se ana obi nko akwose dam kwose kukuam ekopie skam obi ose ano no enye no kreda eno ntiwo abati bia no tumi ebogu opanyini di nsem woni na tuja ya ochese ayama sika no so aba na eno so no ene eka wo mahwegu onum yi ene ne ni twaka bia owura Ernest Addiction nensam ni nchiremo di tuja no eni. This is not the first time that the bank has gone into negative equity. During the early years of the structural adjustment, very large exchange rate depreciations led to revaluation losses that drove the bank into negative equity. Indeed, any time the economy faces major challenge, the Bank of Ghana's balance sheet suffers. It is worth noting that central banks are not commercial banks. Bank of Ghana's current financial condition would not negatively impact on the operations of the bank. The IMF Technical Assistance Mission validated this conclusion before the necessary decisions were taken. In their opinion, the Bank of Ghana was policy solvent and will remain so as it had enough income to cover monetary policy operational costs. In all these, the Bank of Ghana has acted within the applicable laws. It is not true that the Bank of Ghana has been providing financing for government every year. There has been zero financing in 2017, 2018, 2019, and 2021. The Bank of Ghana has only had to support in the pandemic year of 2020 and the crisis year of 2022. Nezo chema Bank of Ghana kwaya de wa bon ho modern pa tikana abeto 60.8 billion Ghana cedis no nyeso obi e de akobon kwa akosa prakontwura kotwetwa bi atwetwa nanuma kekeda bi nemum ewo die ntia ye ema ne basa onipa amotini ni eye governor penyini pa utia Bank of Ghana sikakrabia no ano Dr. Ernest Addiction na busia gusua ya yejina sa ensensem we ya mu Bank of Ghana for ka wonoma bo 60 billion ya chire Ghana chopabu sika mpede de CDC bia busua senia minority for atwe papa ya bo so tire de ade bi da bama no so me hwe nhwo enya sam ketwa abama no se wo mo hwe ne papa se chinchi na atwa one resign na one free one obi fufro embra occupy the space matter na fufro embra occupy na sansan semi akwaso any Bank of Ghana for nso nchirechire mu amudi men so asese se tiri nkofo bu anu a amodwere ho amonte ase se adenti na Bank of Ghana for aboka enti no se tiri asemu a Bank of Ghana for achirechire mu nyina da ento wo masumu ho just amodwere ho amonte ase se Bank of Ghana so timi boka Bank of Ghana sika kurabia wakuro ho nyina nketenkete akese nyina ba time penny no fruta braba Bank of Ghana eti musu mutimi boka ema kasika nyankwada sika hoha timi wadi ani nkofo se chenchina atwan ha you go explain tire ube chire mu we no go fa yemfa ewo kuro ma ti ene ya ka say convener Edema Arise Ghana wasanso ya nyumtuni Rexoma wasedi ya Bank of Ghana for chire wakroma ni sikadicious ya kwaso ewo oman Ghana mu ono enunti mabu na wakrom ha ensore waka monsore mpeko jambi mu bamuti ne monan ma basa na muntingu amontin so manfre yemra ya ni abre ko nyumi muntututu bia na ambo abaya watisuja Rex Oma atwane nsam su o chire ni nsam oba ba mu odi enti amabunu nsore no en wo chese na do danko akufu ado Ghana mampani na nakalipo eni na bedi e chire a wono de o ka mozramifo na Christopher abomu Dr. Haji Mamdu Bamia and afe Governor Edema Bank of Ghana de papero kasa wie Dr. Ernest Addiction woman nyina da no woman di Ghana wu papa pesan se sikaya abamu nipa bi atwegu amon paase
abamu nipa bi atwekọ mu dodom omoseanse no ehu emu obram enu nti se mabunu tratra moto so ayo asomonko asomonko ya titi krom hanwa na bombo atuse kum ani abombo si ubotomu a wa obajiwani so wa du tepempem na empem a ana abehunu se pem nso na moja ba na watafre ne saa enu nti na se mu akanya ne se emabunu ensore na yankasa yetiri se ne mpanifu aka no se wankasa wutiri hu a wuti ahwehwe nanim na de ye mo ye be yusa kora abati wani so no na enfifiri sa wa bia sa gu wachi no enyansam ketwa enu nti emabunu enkasa ne kurakura mu odi tudwa se abanada pa kane soafo no no enehwe ensuwansuwa ani ahunidi ensam so ma misika eyira wani fie ne ho nsanka ya nyina da di pefe se abana pampu ni o na emema no emema mamuntutu bi ni fue awrade nyankopon oba besia mpo ya asantoa wa sum sika gu ne dam se na empanifu atwotwo wro mema ya won de 00 hom tibi kika ho meye bebrei enti amabuno ansore wa kuromu ananado dan kwakufu do na pamfo sika ombedi no ombefra kunwa so akọ no na fe ye botomu ono popra is Ghanaian small mama because the youth friends and quality future generations this current generation how many you man here no all mother still are you agro no yet it work kwata how much system na no mo dey akogu omo ankasa efie no meja omo private accounts mo now mine not to answer and they don't care so yeah right Ghana the come because we didn't just get up for a long time we say because we didn't want a situation where it becomes like a rise Ghana the no more kasa but yeah the way investigation no we cannot continue to sit down quietly and we are inviting every well-meaning Ghanaian my way don't think you know man or nana and for any akuwa do many about me say and yam mine almost ball mine so they are crippling this country economically and leave na chasandisi fo wa mo ultimatum na mo de ama Owuranes Addison ne deputies no wa mo se 21 days saka hi o esu a mo so mekwa kwedamo wa mo ba pekete enti Arise Ghana fo so se omu ginam tamatola ni party ni kai aye convener edema Arise Ghana wasanso yanyumtuni Rex Oma na ayide benya no mami ya obanyumi gambro fo ombenya no na awrade nyankopo wasanso to aso biamu o ya na wo kire mu se ebrebre ya ka sei Bank of Ghana empanifu a omanya ho no cheso my press conference na mo ne Ghana forecast na mu kire mu na ene ye ka na ya bo no enye hwe ye de yempo yempe profit yadwuma ne ye na nya profit tinia na hwan no ando ye adwuma won pe profit enti wasese omope profit so omope profit so omo no mobu ama debt hwan restructuring ba so say na omo no mobu ama ye kwaji sika mafuo so omo ya dia benyo Owuranes Addison na pamfo no omofo mu dibranto na omani so ente omo wan Sabi, a friend is say, are you telling me, say me, your company, and I make my file say we are director of company, no matter how you are protected by law. That means Bank of Ghana can do anything they like. If we are just asking them, say, I'm on resign, I'm on free or I'm on call. That's what we are saying. We don't want to go through any due process. I'm on resign, I'm on call because a minor pattern, they didn't go through a due process. They went against a law. And we check it and probably once every law that protects them is also null and void because some of you might do it's from a boom fire the omopedia and the Mrasa protect it's not necessary. Resign even pay the papa no because I just say you know Kokwata, president no ni mraso, one na mamu for you be aye the ope, and you can call minister, who employ the minister, president, minister, Sefka Kuguni, the president is Abaka Bibia protection. So, I got to over and over to be aye the ope, and are we all Ghanaians going to sit down quietly? We are the high. Auntie, akwasio Japan down for pa what in kai. Obenya no, akwabwa papa we said what papa. So okay. Okay, see akwan ye na nka odan a. O see akwan de no. Enti abusia Rex Oma.
ɛna wote ne nka ɔnya nwumtoni nko a ɔsan so yɛ convener ɛdema Arise Ghana for ɛna wote ne nka nyame boa memene da ɛyɛ ɔsana bosomene da toso aduonu nsia 26 August 2023 memene da NPP amanyoko ne denka ta ba bonti bribi sɛ wo mu hyehyɛ mu amode to aba ayi di obetu franka ama party no ɛne brown beto aba ayi wo ma ebegyina mu wo abeto ampeso so awodro no wo mu denka ta ne ba bonti nkyerɛ saa abra ni na memene da bɛyi ɛyɛ ebra mu baako a amode kwakoto aba ayi ni pedu a eyo muti so mpeso mu gina etu franka ma NPP party no wo mu koto aba ayi num afrim sɛ de be yeso betena aka enum entenum no muto aba ni wie na senum no wa mamu bia na esa wo na ho na wa frim onka ho biem enti saa enum no wom dim bebam ana omanfo beto mo so aba no wo mu na besan kwakọ gina ewo obubu obosom ne de to so 9 te ho no wa abedi nkunim no na afi wo di party no anim e de akọ 2024 abato na memene dade a eba so no ye special delegate conference no eno na bono mantamu dwomtani panima NPP amanyoko no owura kwame bafo abronye adodo na afa na abronye DC watwe krata afasa abato na eba nyamebo amemene da ho krata no atifisem ene se obonka ye se special delegate conference na eba so no ono onka ho aba no ontubi ma obi ansina ni meka ntense krata beto aba oso ono wapepa ne nsa awro ne nsa finu no bi beka se chairman mu a bono regional chairman NPP mu a ena special delegate conference so wonto abani bi na adentia enti na tifisam no krata ni mu na abronye DC echem se ade ono abronye DC no a oye NPP chairman obono mantem no ai o kasi su biem se onto abano nyamebo amemene da de entia ne se edikan o se party ni mu enkrofobia aso mu nentete pa ene enkrofobia kokonsa asuni mfaso enko a coordinators bi ewo NPP party no mu no o se wo ebi nintete pa ene ebi nso edi kokonsa asuni mfaso ene omudi saa nini na enam nkrofo wo mtata wo mati ewo premise wo mu kwehu etoso mienu abronye DC o se coordinators ni bi efra sepese wo mo sei delegate no wo ma etoaba wo ma esihini tu hini no ebi mo coordinators ni person mo sei wo ma dwen keke ni na ne so person otoma ni nipa ena biem party officers no so o se ebi person mo sei wo ma dwen keke ni na ne sei sad bi ombenya sika bi e de afiri wono mo etoso miensa abonyo DC say regional officers no any coordinators no ebi ayi omanim tai nipa baburu enumachi no wo mo hyehye chese media meni nipa we yabeto aba ma we meni me chairman yabeto aba ma we meni me crofo we yabeto aba ma we o se sa nyoma na ebi mo yi yomanim ye ni na enam sika ani vote ombenya ntino eno so ka ho bi ntino se aban memene da onto etoso miensa etoso 9 o se ono no onko kanchire obi aso odinachi ebiem onko ya campaign ma wo ma agent nipa dunu onko ya campaign ma obi ase otai nipa simasiachi ana nipa simasiachi enya de wakwakoye bibisa na enya de nso oba bibisa na emom wo ma agent no wo ma epreso betu franka no wo mo kasema phone bi afrase atwantrofa no ho echese an abronye disi oye campaign mo owura wei oye campaign mo owura wei o se ne coordinators ni bi afrase kikansem bi a efa no ho a enya no kre o se saade no so nti ena onpeso beto saaba no ena etwato kra o se biem enya de obaji sika da afri ni padu a epre no nya de obaji sika afri ba ko nchen no akoka se sika ni nti o gina nati akoye campaign ama no ene de ekeka ho o se nya de obabi bisa enu nti abonye DC acheche nyoma nti a o se nya mebo amemene da onto aba no edikan ebi eyantete pa coordinators no ene regional officers NPP officers ni bi eni kokonsa esuni mfaso ensama esuni mfaso sikani bre ene de ekeka ho nti oso ono wa ahoro ne nsa nyaade a oba koto nyamebo amemene da aba no abonye DC ede ne kasa ba na wiye no ene ose ne chairman ni na wo buno region ene party executives ene police station executives no
enya de wakache obia so obi nkoye campaign na woman kasa nso bedi adanse se ono abronye DC no onkoye campaign ma woman April no emu bia sade woman April no kasemafo bi ekeka du twa to no so no osenya no kure na ne party executives ne chairman any police station executives no woman bedi adanse sampa abronye DC die on tie obia chi esan so okoye bibisa enya de pa enti de coordinators ene kasemafo no bi ekafa no ho no ninina eye ntro osenu mama bobosu nanti enu nti ena ma wagina so a okase nyame boa memene da aba eba no eyi special delegate conference no enu nti onto abani bi wa horo ne nsa ede afiri hu dodi twa to kra ne se medase ena wa kire se eyamuni na mogidifo Kwame Bafo Abronye a oye dwemtoni pani ema MPP amonyoko no ewo bono region o se memene da aba no onto bi Jankwa yanim ewo enumredo Ahenkan Kasiebo no Facebook yedam Ahenkan 93.3 FM. Eti comment no hwiegu mani super. Comment kro no abetimi dia fa SMS. Mo amunko timi nko Facebook mo da mo fa SMS 0533898915. 0533898915. What the fa hono my back and kind ede amount. Ye kwaya ni mu abusuan ya tiasim. Enfi aba ena ye die. Ni aso obofo nso no. Obofo nya obofo bia wati fie. Ya ni tuo twere ne dem. Dabi obofo ne dia watimi fa ni tuo. Esi kwayam. Nwakope namba de begu apaso ho enu nti eni asem so eda paso se ya hu se ayi kusikuro eye eka ne sen ni jafo abantugu a akwaso ewo eye oman mechire West Africa ha se na se akwa wasofo asigina ye se wonom ade asojafo ti oman bia wo akwa wase kuoni mu ono wo de wasojafo beba ni aje agum se bua na ye ko straight ye maache akọ nije na nije ho mo kwa akọ no ene ye omuso mo kwa akọhwe ema periperi yo ene democracy ye nyina ya je atum se ye bedi so no atimi afantuma papa fra wiem de ewo nije man mo so mo nkoko enye ntokwa nti no mo kọ omo nkoso akonkọ wo na ebom eye asumdue mu a ena wonom ekọ na sa asumdue mu a ni military ni nije de ekọ so e ena muso na ekwo wase ena muso Amadin Edema Ghana Armed Forces Command and Staff College ayo ora Vladimir entry danso what they atudwa ya wo kire so onu dia Vladimir Putin owo kro hase onya Vladimir owo Russia Ghana Vladimir ankasa na watrasia sanse woni asojafo enkita wudie kwaso enu kranti odi ni nkwi ewo Ghana Armed Forces Command and Staff College no eyade se watrasia hunu ade bi ahwe petetakramu hunu se bambo sam no a ase ekwa wasefo ade gu atopre no eha na yase ekwan no so a yatwa to won so wanfa so na kofa narrow gate no a wobaji wani so okofa ekwan kakraka no so ahwe betumi ajiwani so enti ekwan no a yase nyina yafa so no hwe na fa so bi enu nti wono baby a wote ne se de ohunu bambo nsem no woka ade akire akwa wasofo se akwa wasofo pese wonom ekom hubo mu paama oma hudra ewo West Africa bibre mato ya se no yedi mra so di hyehyɛ so a ewo se wonom tena se adwenedwene nioma bi ho akwa wasempanifo adwenedwene nioma bi ho ye kasa yase akwa was ewo se yase sadin no krane na ECOWAS of people di ECOWAS jase nipa ye wo ECOWAS ni mu ono si abeye baako a ye bedi sika baako jase ye bibia beye baako ye kasa ye Central Bank beye baako enkiye nyanji chemu ye nyina ya se ye ECOWAS fo nanso ubekọ ma bia bu ono omobange nko etika ECOWAS no ye nyina ye baji tum na kiye ye ni yiye naka ECOWAS state no ayase yade buama empuntu okoso ebibre mato ya se ye yanim wono wase na dwen pa de betumi aboa yen na ku no abantu goriente ne kase pa no ene se nya bekia ho abomu na ye di sika baako
ufri Ghana ha se kwa nija uhia sika ntua bi ya nkotua sika afa nso no ye di currency baako ne ya central bank ya baako a afa ya hyehyɛ no ebe baako oman we edi hyehyɛ no so we edi hyehyɛ no so we edi hyehyɛ enkoba se ase bi nam ha ena bi nam left benkum ni fa kwala wo kwa 6 match na ye ntreni ni ye abusua okwa afa beka so obi a wabo na opega tamu akwakoda enti yankase akwa mpanifo no womunsi omadwimpi na enkabomu papa embra ni andi sika baako nya hyehyɛ ni ye na sa hyehyɛ ni ye baako afei obi akwakoye kuwa onu akasa no ehu beche no na ase obi ade ne ho obi aye de openti no onu ate ho no ase president wo mo number enya soja fo mo 12 attention wam wo makwakoyi na firi so enti si ya hwani ya nyoma yi ose ya tukrom ha ate akwa hase he wo mo be kantia be se ba ayi ba abosomfo no mzo mo fro mo boso mo be kantia mo bua ba want to be sorry biem anu nti na sem no na ne kurakura mu odo de tudwa ya wo kire mu se democracy na yesi ye pene so na ye akwa wasefo anasa West Africa has a biblema to say democracy ya ka ho asem ano yan hwani yan kyerɛkyerɛ mu yie essence obuan ma want democracy na se o ko so wo motiase akase ne gafo Mali hwan ubeti asiku wasi wa ha Burkina Faso aha say wasiku na nkasa na akukọ so na kyerɛ sɛ democracy West Africa yantiase enti akọ wasofo da sade mienu a ɛwɔ so obode ka ho ne sɛ omoma oman a wo akọ wasini mu no entiase pefe sɛ ya democracy ya kabi mami kabi enti sa oman no obi ate so sa mampani na wo buo ne nkoyi ekura no a oni ho kwan sa ukoto na ban eguo enti sa nkyerɛkyerɛmu no ne nkabom no kɔso a wasi akwa wase ne be dede ema asumdue aba ebibrem atoye ha se. The first thing to look at seriously is to how to turn ECOWAS of states to ECOWAS of peoples, to speed up the integration process so that we have a standing army already like NATO. We had the opportunity in ECOMOG, banded ECOMOG. So for ECOWAS to be able to use force, it must speed up the process of integration so that we have one currency, we act as one country throughout, you understand, one central bank. The things that we said in 1993, the ECOWAS revised treaty, should be made in such a way that then we are one people. So these things cannot even happen. There can't be a region where the military is going to make a certain coup somewhere. But if we haven't reached there, what ECOWAS should now do, the first step is to make sure democracy works in every country. So when the civilian authorities are in power and something is going on badly, like Senegal, they should be able to talk now. They shouldn't wait until the country with this sovereignty are able to now try to stabilize themselves and say we are coming in. That's wrong. These are the things ECOWAS should be doing. Nanu Russia ni Ukraine vonto kwe ubetiasi wo mu kwa connect ofo ho omu kwa connect ofo ho tianya ya timiti kuo ya nka we kenya hu hia po se Ghana fo beka se ya mpene so ya me ya sojafo anko anka ekwa wasa sojafo no ya te omu kuo no kwa mu obekọ kenya afa ni abaye frefre kwbo asa ayi kuro bia oni team onu oni team ya kwa kwbo pe kwa kumenu uni ball bo bada na bana wai o bada na ba 10 onso bada chese frefre kwbo ani ya wa ekwa wasimu nipa wotini nkai ayedin Edema Ghana Armed Forces Command and Staff College Ora Vladimir entry danso nyame adom sini bi ba so ne afa ne pragia ya beti abi Ghana Hindu bitali pura grama za sene ne ba nche bia ya sene mu na behu wom kutakuta mfidie bia aisa bobo ya yakata so anche bia na ebi unity sensu na bi wanu mu dadawo ane ye de to so pragia siesie pragia twe abaye adwuma mu a abaye ade bia esikafo di ska wrem to tobi ma engofo twi ete so mfaso di kama ewo mia wodo bebre ye mpotam ya se pragia de hama okobunu mpatem ade wo ma okwatifidumantem enkran baby bebre wo be kona pragia ebi wo ho sanya pragia nso na ye moto afidie tetafo okada na no so yadwuma na sankofo yi nkabomuko atoto asre mra hyebju fie se wo monje emra bi ntuma be ma wo manya tumi ayadwuma asana mekom de mo nsem na baba som no
Akim State University College oseme kancho say we wie SHS na me adom wako form 1 form 2 form 3 enye akwantu kitwa emu nsem emu kom emu yare ene de keka ho no emane nye kwa se we wie akọ school pa kotoa so na entumu anase bo enwasuan po baabi a obetumi agina so akopɛ adwuma aye ana obetumi agina so e de aye bibi pa ama onso ate so mfaso na school pon ba ko betumi aboa mo wato ahomasuan so wabra wie SHS eye Akim State University College enike NUST pe oko KNUST ade obenya na no bi na obenya Akim State University College e wa chima sene e poemantem ya nse ye ente poemantem for matodi me pa 2023 and 2024 academic year pono no abie bra be sua de be programs nenya first degree na nyoma bia betumi agina so bepe akonya ewo Akim State University College no eye SSCE wasi ABCE holders e kwanda homa mo nso mo school betumi ato awaiting forms na mo dey apply for admission HND holders any diploma holders mo betumi abe 2 years top up afi ICAGH ACCA CIB CIMA enema mo ka ho e kwanda homa mo mature student onye mfinhia 25 okwa e kwanda ono mo ma di hia so kuta wasi ana SSCE no problem. Akim State University College ehun said your man for asetena na adwuma wa den won potamia enu ntobu on ma adwuma na oye ntonya kwa nko school enu ntomo de memene da ene kwasiada enso de abeka ho ya chechefo ni nya bre kire obibia ase kama te said de obeba dwada kosi fiada no ebe en pepepe enu ye weekends classes enu so ekwanda ono mo ya obetumi aba besua bi me pacho kayo CKNUST ene Akim State University College aka bom aye baako ti womu na bibia eye pepepe ufre chichi na oba ekwan da ho ubenya dan adem baabi atena kama ya okuta be 3000 Ghana cedis ekwa ubenya baabi ahan atena kama wasumbedwo programs no moye no business programs na be a Bachelor of Science in Accounting, Marketing, Banking and Finance, Human Resource Management, engineering programs and so Bachelor of Science in Electrical/Electronics Engineering and afi Computer Science. Me pacho so performs ni bia ubetumi ako www.asuc.edu.gh ana say obe first school no e was 0558 633 957 0558 633 957 ana 0207 163 787 0207 163 787 and also say Obeko school ni campus main campus ewa chim asene eben esieni pe the greatest name in university education discipline excellence and development eno Akim State University College Jubilee Hospital sisa men kancho senipa wo yare a no just say asa wo free nipa tibiam because ensam abeto wo wasom no umpe ni ontimi nkasa wanim rough kra no wanya entaban no ti yade ayo yade yanti entna se ma yade enteto ema wanim onyam emba fom ade se wontimi nkoto do wasori afa bibi ti yo be koto wasori afa no na nimu se ayi ofiamu na o ke kansem sabisabisem hu kiro adan a wo yare nti anu nti mesra wo ma yade enche wo ntompa so ma yade enche wo entompa so mesra wo Jubilee Hospital for yade bia achi wo asese wadane akwada no ko na ombete ne te afri wodi ama 24/7 a doctor fu agina so ntenten apre won kwa ede ama afa so obu odmo ne yade ne nsa ne esitienti no omboso obi abehu ni ntwo mesra uko Jubilee Hospital a ya wo private rooms e wo ho lab wo ho ujunsom umojam chasejanan bibia eso wo mo check ma wo no mu ba bi ade no hye no lab no ebe hye na wa ye ni nyina ede ama uti wiase na ni blood group a wodom so a enye enu ntiko Jubilee Hospital lab fo no no mo check blood group emfa ma pharmacy wonu mu enru a chese esipisita ene wo mu onti yade kan wa na hwerem yade no kwaduo okokra oba wo fa yafu antenenta
ko Jubilee Hospital na yenda da yafunu kama emfa ma ultrasound machine bi wo ho enti akwadan da yafun wo hu so oye oba oye be ma ntino wa hyase ene ne bonde hu so oye be ma na fe oni ni di me ma nkomo oye oba na ni di e ma nkomo timi ka se miwra brana ni baby boy ne bekasa ti okun no obo base sa no ne akwada yi di nkomo connect sa bluetooth chain bluetooth se wonim akwada no wo hye yafun ni mu ne bobra enkomo bia no betimi na di untimi ne mbonde ye enu nti ultrasound machine bi wo Jubilee Hospital colored enya black and white shenen so sa efama me wa wawie no mesra wa postnatal care ne de ahihia akwada no o be yare kakra cho bebem enti no na de ne ko Jubilee Hospital postnatal care ye be check kakra ni mudro weyi ede na didiem onante a senia body ne be ye chese ye be ma wakwada ne ho abakwasem nyina oba ne de ona awo no na so doctor fu e Jubilee Hospital enenim ni history apomodin kwan so enu nti o mechiro na sabe akwada no ankokoda ne Apollo Hike International aponyanya ana tepu eba ne sa ebe ha adwena no nteda aduane bia so de ma no obedi o ma me kan akompuom eba ne sa ebe ha adwen papa counseling unit nso ewo ho bibia ni amaka kiro mfa nkonkotena kwankwanua na se na me woyade we yo na me se me dwu me ho saa wo mo beton mfa nko fa kwa Jubilee Hospital counseling unit for no wasem confidential enkwa bonten umbe kradi ama no masama enso ano wani ya prunso tatatata eye clinic ho diabetes ni hypertension for no clinic ho efiada na pa bia wo mo chacham se ne mbedidi afamaduro kama canteen wo ho no mo aduane no so de A1 udidi atedanya ahoden na wonu mu adura pe so bon se yade no okwadi ohwerem okokura ne namum ni gagidigidi important one so the insurance de o per hospital ya insurance ya adwuma pa Jubilee Hospital so wan ko Jubilee Hospital o be ko ya no fo me ka cho maami woska ani oni ska de ko peska health insurance na nkwa hwe edro we ni atwro ne bafu edro di nkranti mi mbo ne atwro ma so ko ne kotobra enu nti insurance de Jubilee fo je aban de ene ankrankra de afe baby ehia ni location wo machira kwan odabu abokwantempo ne so amantansam so ne so na behu Jubilee Hospital bibia ni a pusu wa mahoma na wombejo so 0244 575799 0244575799 ana 0241784645 0241784645 nene Jubilee Hospital mpani foncho koma fe ye ho ya den twere ntika na ye betwi na kan so de wo twi na twitwi ni mu a abusunya wonti mi mfa nkọ ba bi a o de kọ sene nipadua no aya part nose yawo eyes yawo ayi bottles yawo breast na na fofo no fusen yawo ba bia no sanso na kan so won part enti ba bi godwo na wanfa fofra nhye ho a wanfa na nkọ doctor obadroga enti ko fata motos ka se wo kro ma nyina o mo yare ho na ekọ se engine na yare a ukwa ubenya engine papa ko fata motos ai chaza engine type BN1 mu a wo mu ni bie wo mu woni nyina bi V8 engine wo mu wo bi Nissan engines ene ne spare parts nyina mu wo bi so nata Rolls Royce dian chaza cars ne de ni nyina Toyota chaza ni nyina dia be yo mu se ne do ne emienu ye o matwi o krom ha made Range Rover Range Rover nyina o mo wane spare parts wone na yi chese ni engine papa entina ababum na mi long fan boy mesro pre papa preko PPP enti ubekọ enkran ne wakọ akọtọ papa enyina gina fichire nkonkoto kotobeku ma engine spare parts bia na afi wakọ ekos 90 job to car engine papa yekofata motors aboso kan enkran popuni mantam wo na abehunu wo mo ade pa bia no ya ho asam ye bebre ti entina pom ho ankase ye ne enkran mesro konkran aboso kan
na kwaje wo de bibia ni a wo de afrɛ wo mo ebi kwa no matimi wo to de duduom to mo de bebro 0302 689 every number yede 0302 689 eni ko fata motors for entwetwe nkomo afi yantoa anwume no nsia akan kase no so Ahenkan FM what wasum adwencha no 0533898915 text message and WhatsApp yabekin kan ama Facebook live on so be hwan kan 93.3 FM na yakenkan fefefe edi amount meko Western North Region bibiani Okada any Praga Riders Association say womopa aban ne chotitu ni wom na ship de fiesa nse omaimu si abeje mrabia tuma wom a yanju ntumu so a wom a na esusu omode aban se Okada any Praga adwuma no adwuma bia ebo ni pasetena pa esan se de bia be huskanim na ebo so papa ewo bibiani ene ne potem na womu gidi nso se woma etwibi Praga yi ne Okada bi wo emiamia awodro epoe mantemu asantemantem finfimantemu ne miamia awodro no womu na so bedi adanse enu nti ena womu tia omo nte no sanso onimdie wom enti akwada be 17 15 no otwi Praga no otwi Okada oka ne hwe kracho mfiu esanso koba ya anya ne 1000 bi ne 2000 bi odo aduane adi obenya enu nti no mbo mo achi bo enkwada mfi enti omo se ne sanso nti no sade be ya wombenya tumi anya nyina so aye adwuma aye ne ye no nti wombe sese emna shep je fie womo be di emra bia tum anom be di womo atum se ampagana so yenim se wemu aye adwuma Praga ne Okada fo ye adwuma sade be ombenya nyina so no mutumi aye adwuma no edi mra so sade bia omo kofa ntewahwe bia emma bibiani Okada Riders any Praga Riders no ene samtwofo din komo no mu di adanse se Praga yi womdo mu ko wram woma enko school woma tumi akọ school awie enam Praga ene Okada adwuma enti woma na womo epamade woma jejai woma omo boss spinning machine woma jejai woma enwuma nkase ne woma jeje sanse na nye eno mutwi Praga womo nso a enye scan hwe busuane de keka ho wonyuma bi ehwe womo ensase womo to ni nara enam Praga ene Okada adwuma ya so enu ntomo sra pa se aban dintum na womunya tumi enyina so nya adwuma na mmom enhye biegun no wo mo hyebo se wo mbehwe edi so dia ya adwuma no pepepe me fancy designer no ko school enso be class hu se ya adwuma no ade pam no yo season wo ha emunye ma Okada no so me mu ko shemu no any season emunye me de hwa me yene me ma Okada no e ba ye no aboa e bebre titru me de me kasa aboa me pa esan se na me ya adwuma o agro econ but se koko ni ho a uni bibia di e kombede wa kosi se koko be san ba Okada ne de e ye pa e SS na me nya adwuma bi anya me ma me ne papa me ya wa ya me obi ani ho a wo hwa me wo school but me de me wo be hwe Okada but me achu Okada sa akọ university awie ti asra se onabo muntaka on pushi ade on ma na omunje parliament engine tum me gina me wies na me use machine sound system te druba bi na enkoyie ena me de me ho be hye Okada adwuma nim no in fact me de me ho be hye Okada adwuma na boa papa atenti na mekanisa Okada ya na me de koba me di bi hwe me mame enimi nuanom ona Okada driving so ama me di bi ato plot kra me guso me isi me dan enti esre ye mpanyimfo o mo ka bie wo se eni die mu a yesro mo enti esre mpanyimfo so o mo gintum na mra bia e wo ho bia no o mo fa man o mo ye hu ye limit Okada adwuma de e betra aban o mo hye mo kina maye ya maye fe nyina agire Okada adwuma so eno bi na ye de hwe fie ye de hwe me ma ene me yere ene abusia Ahenkan FM Okada ene Praga woma etwe di bi ye adwuma no ena edi adanse san we ye fa ewo bibiani eno no Western North Region ena mo stress omanmu yanje wo muntum na omunya adwuma Abusia ma yanto aso ne yemfa manfo adwenkyere embra papa ma adwenkyere no na ye ko ahaze ye ko ha SMS ana wedi abasu radio papa aboleke thank you aboleke afana chamo atna kam and wo wevi
chair president enti abozege thank you wasi appointment ma de ye ajiabo so papa ajiabo so ko ba wo tie free quarter stop ni din ede Kwame Tawia das pa we so dia ba say good evening me na na fia metwa Uchia no good evening. Was a good evening. Was a good evening. No, na Bank of Ghana for almost saying. Just a bonnet ya bonio, bonnet, any paya bonnet, a wire bonnet. Bonnet be a rabbit to me. I justify. Every friend into my feet out, boy. Say a tune to me to duty. Bank of Ghana for no some damage control on person ya dominia. On person can someone on cost work with see. You omo office for front or omo bua kromo twan enti ono so ne dia wode aba no o se office ni omunya na esika saye kwa o se Ghana he o kan kromo mfa from Ebuni Forsen Jungle Town achiase ye da se mingo Facebook ko enti ma mingo Facebook we na memfa hanso de enso mo ye ba okay undo dia ma memfa nto so anu se ma Facebook live na we see NPP super delegate conference also already the 3 candidate and left just 2 or can be pa about 10 so Benito to aso na edefa Facebook live by na Isaac Kwesi Ayen or say if you're good pa or yada pa Gabby Willis lyrics or say election way there here and we will see the money they will spend on that day. I just say memen da ba ebe ye na e wa na ye be uskombe o me tuska gumbasa e chen obi onyen kukofu o be tuska gumbasa. I say this our leaders are doing nothing to help Amada Ghana. Gabby Joe Pub ono na the message we buy. Kwabena Addison or say honorable Akoto Free Ye must vote to become NPP flag bearer to win for the NPP 2024. Ono na also montomano. Oyibo Buatin the free atuma nyerebehin enu okumase or say best news ever. Esuo kwawu entaso or say encha kese nkoma esuo kwawu entaso any NPP delegate ni na. Or say you know the time is right for Dr. Baumia to osra damonko to abanama Dr. Baumia. Why? Montumane pa Francis Kaswa Detus or say good evening enkunimdie kwama Dr. Baumia NFI NPP at large entimuni na montana chi na muntumi endi nkunimnu embom ankuma foster the from France Irebi meche Atmansa district or say yes we can have better economy and better improvement on our money. On our money or see prem aben was no say otuna ni tesi kwayo so sikani mpunto ni yedi ebe bagana no yankase hu bedwiri yen o se nchi asronkonkoma Ernest Akwasiado incoming NP ayensuya no o se ocha ne pa ankoma foster dia o de fa Facebook live by no Selasi so say patriotic voice go so o se ocha no mnyafo Alankodwo Tramaten ono na eba be next president say Nana Adokona Homijemu na breaking the 8 no o say be possible say Chief Alan John Kodwo Tramaten eba nko adea no problem say memene da omutan economic control frima na say automatic NDC for edinkunim ko mensa pillar 2 and so say no matter minority propaganda or say enfound NDC amanyo konidio mbeye Dr. Baumia onwa no betumi de na ba obetumi abu ewatwe mu se gen ama wo mo na nakua mo aboaten edifra Blakuma Central o se aka Dr. Baumia is coming o se yakase no wo mo biem na emu nso da ho kama ote ane da bi kwa akobra ote bibia kama ewo dansoman sharp curve mo no mo o se very special greetings to Jefferson Saki, Deputy Director of Communications ewo Office of the President and the NPP parliamentary candidate hopeful Blakuma Central. I say mo pai na na do atene na abamu se tam timu na MP di abamu papa ko mensa pillar 2 as a tamaso monkoto abano ema Dr. Baumia boom Stephen Boate yehu
ɔse dear uncles mu ye adwuma nwumre pa wasa kropon ene ɔhwɛ ye free western region ye da ase amisco spelele nso de ne de abatum bere mana na ousu de ne de aba ɔbɔ ya baso ye da ase opanyini 80 ka so a ye da ase ehu Kojo Woods aka Foster bribi atwam na wɔ ha ɔse you are live and clear inside Amasaman Efia and Kusi. You people are doing great job. Carried up. Testing news. Yadasi Kojo Woods, aka Foster, aka Abojise. Or say Jesus man. Onoso dia ode babe fem. No. Ena afi when student dia be tumaso di free atma boabo. Na ncha kase ankoma controller. Onoso babe ye MP ewa achim swadru na omutie kase pa yadasi. Efia bi o. Kan ohene eja memfa brofu we ntwato. Kan ohene Japan, you are all way. Taylor. Kwame Taylor. Ocean capital letters. Kwame Taylor. Who is everybody should step down for Ken Kwame. Wait. Okay, yeah, ko. Na extended drive at also. Enyumre ye producer Kwame Asante aka Sir Charles. Nyame adom. Sisi ni kromu kwane agunu ko tatu